Hari ini kita akan unboxing DJI Mini, drone yang lagi hot-hotnya minggu ini. Saya order di Aerospace. Aerospace itu ke grupnya dari Aerafone. Kemarin pre-ordernya itu sekitar tanggal 12 sampai 26 dan 27 mulai dikirim. Makanya satu hari nyampe ke sini. Ini dia barangnya. Oke juga nih. Oke juga bro. Wah. Ini juga ya. Bubble wrapnya banyak. Sepertinya oke nih. Singkirin dulu. Ini barangnya bisa kelihatan ya, mulus. Iyalah baru. Kita lihat speknya di sini. Mavic ini 249 gram ultra light, terus 30 menit flight. Wow, bisa sampai 4 kilo guys. Mantap juga nih. Yang pasti sih aksesnya udah di akses gimbal kan. Oke, kita buka ini apa nih. Oh, ini kitab-kitab nih guys. Kitab-kitabnya apa aja. Ini kitab Mavic-nya. Ini ya, amat servisnya ya. Bandung ada nggak nih? Ada Jakarta udah nggak apa-apa. Jangan kita penting barangnya dulu. Dari mana nih? Di sini kali ya. Bisa juga ini biasa unboxing mah. Ternyata susah. Ini sini. Kita buka. Masih segel. Bentar. Masih segel. Nah, sudah. 1, 2, jeng. Unitnya mantap guys, mulus guys. Kita buka ini unitnya ya, kita taruh sini. Ini ada apa lagi? Ini remote. Kita buka ya, dan kalian bisa lihat. Sisanya ini ada permen guys, sama apa ini. Ini kabel chargeran. Iya benar, kabel chargeran. Ini apaan? Ya susah. Wah, dikasih open. Ini tadi kayaknya ini tuh joystick deh. Oh iya bener, joystick. Kelihatan nggak ya? Warna hitam joystick. Itu masih ada lagi. Ini propeller.
ternyata dikunci guys. Ini ada berapa nih, 1 2 3 4 ya, ada 4 propellernya sama bautnya. Terus ini kabel buat nyambungin handphone ke controller. Yang USB tipe C ini buat iPhone, yang ini buat USB biasa. Ini ada sisanya kitab-kitab kita singkirin. Nah, kita mulai dari sini ya. Kita buka. Waduh. Sayang oh ini gini, celup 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 celup. Wih, bisa dilihat ya, ringan banget, udah kayak mainan. Pertama kalinya beli drone sih, cuma ya mudah-mudahan awet. Ini tempat baterainya guys, baterainya ada di belakang sini. Nah, ini baterainya. Baterainya berapa mAh nih? 2400 mAh. Diklaim bisa sampai 30 menit. Kalau dia di reviewnya sih paling banter 18 sampai 20 menit ya, sebelum kita return to home. Nah, di sini ada tempat micro SD di sini buat ngecas. Gue beli yang basic karena yang combo habis, jadi gak masalah juga sih. 30 menit udah cukup lah buat aerial footage ya. Bisa dicas juga lewat power bank ini. Power bank. Kita lihat kameranya. Kamera. Oke guys, lihat ya. Ini 3 axis 12 megapiksel 3 axis kamera. Kalau lihat di review orang luar sih stabil banget, walaupun ini ringan. Oke lah buat ambil footage aerial, walaupun di di kondisi angin kencang juga masih berani. Dan sekarang kita lihat remote-nya katanya sih bisa sampai 4 km ya, 4 km, tapi nggak tahu juga, nanti kita buktiin besok lah. Oh, ini di sini juga ada nih joystick ya, masanya gimana nih? Ini kali ya. Guys, mantap guys. Wah, oke juga enak nih, pakai main PS. Kita tinggal masukin handphone. Oh, ini masuk sini nih. Nah, masuk sini. Nah, baru handphone ya. Handphonenya nanti di sini. Nah, di sini. Gimana guys? Kayaknya sih buat harga 5.500.000 ya di pasar Acik, 5.500.000. Gua kemarin dapat diskon 200 karena pre-order. Kalau yang kredit malah lebih murah lagi, dia dapat cashback 500.000. Pokoknya nanti kalian kalau mau order bisa ke Erapon aja ya, nanti dikasih di deskripsi. Buat impresi terbangnya besok deh, gue juga masih belajar ya. Cukup sekian hari ini, bye bye.